Hk'e te leh, yawˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo maˇ k'awꞈ yuˬ k'oꞈ e tuˬ, dawˇ cheˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, taˇ k'oˍ oˇ ve htaꞈ Gaˍtaˆ venˇ hk'aw chehˇ ve Eˇdonˍ chaw Awˇbehˆ ve yehˬ lo yuˬ k'ai ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ oˇ ve oˇ kaˬ lo ha pa shehˆ maˬ chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha lehˬ Awˇbehˆ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh leh, g'a te k'ai ve yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha g'a uˉ peunˍ tcuh ve yoˬ. Chi hk'e G'uiˬsha htaꞈ teˇ ceuˬ le le uˉ peunˍ tcuh htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ laˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ.